Hello friends, chwng Shillong Tir Formula Kokborok Today Target YouTube channel bwkhak twi jotono lamsogo. Tini 18 June 2025, tini ni salo 038 SRF ang emergency video khlai rikha, live twi phaimani. Three house nugwi mankha direct friend chwng. House hwnkhe value bo ang sakha, 5 3 ni value. Friend chwng, 8 4 ni value kaisa. Mo duita hit pelek khaidi samani hit o friend chwng. 5 3 ni value pelek wngkha 3 5 friend chwng. Mo live video emergency ang phaikha ta friend chwng. Jara liko, FR o jehetu phailiya. Hwnkhe mo recovery khaina bagwi hinwi ang rimani. Emergency emne 10-15 minute no swkang rok se live ma phaikha na abo hai emergency ekdom. Hwnkhe tini khwna 19 tarik June 2025. Single house friend chwng. Khwna single house provide khainai. Khwna salo friend chwng. Norok like khaidi ani video no friend chwng, like khaidi, share khaidi friend chwng. Value bo only, value hwnkhe only duita, duita rok value twi hinwi ta single house provide khainai friend chwng. Hwnkhe jotono no hambai. Like khaidi, subscribe khaidi friend chwng. Je mansa like khaidi, subscribe khaidi friend chwng. Single house value duita. Value jara hamjaknai rok pelek khaimano, jara house hamjaknai rok house pelek khaimano friend chwng. Jotono no hambai. Khwna jotono no ani jeta target no share khainai friend chwng.